Yeah, my people, una good evening. Welcome again to this wonderful program. This program, GCSDN, dey bring am come our way every Friday, 4:55 p.m. Nigeria time. This program na to dey enlighten us about the socio-economic and political issues wey dey happen for our country, Nigeria. We dey call am Potopoto. And na me be una country brother, Fidelis Ilubekeme, wey dey anchor this program every Friday. Today program, we wan talk about some certain things wey happen. That is why I title the program Raid Finds Millions of Dollars, Pounds, Naira in Nigeria Intelligence Chief's Apartment. In Nigeria Intelligence Chief's Apartment. That's na the reason why we dey tell una say vote wisely. Vote wisely. Very, very important. Very, very important. Oh, what's wrong with this thing? Yes, it's very, very important. When we say vote wisely. You see, one of the Nigeria security chiefs, intelligence chief, wey suppose dey fight against corruption, wey suppose dey arrest bad people, wey suppose dey make sure say Nigeria dey free of corruption, na him dem go burst him house so. No be small amount of money dem see for inside o. Money wey dem see plenty, dem go dey borrow. Money wey dem see for him house plenty well well. No be small. No be small money o. No be small money at all. Now, you see, this APC government, dem come, dem say dem wan fight corruption. Dem go give us light. Dem go give us better life. Say that na the reason why dem wan change, dem go change that PDP government. And we buy am because we trust President Muhammad Buhari. We buy their market. We change government. When dem enter government, dem begin do blame game. Dem begin blame PDP. As if we vote dem in to come blame PDP. Whereas na dem use their mouth to talk say dem wan change situation for Nigeria. As if that no dey enough. Na 7 years plus dem dey now. Almost 8 years. The 8 years come worse pass PDP 16 years. Stealing high, corruption high, insecurity high, poverty high, hunger high. Dem no dey fight corruption o. Upon all that, dem still get the guts say dem wan come back for 2023. That na why we dey do this program for our people to understand, not as you think. So we go think critically before we cast our vote. Na road be this for Nigeria. Na road be this for Nigeria. Na road be this for Nigeria, Federal Road. Na road be this. So I dey show una these things because as we dey progress, I go play video for una make una see. So una go understand why I show una these things. The government say dem wan fight corruption. The security people to fight corruption, na dem come even corrupt pass. Up till today, we no know how dem do the money wey dem see for Abacha. Abacha loot return. We no know how dem do am up till today. We no know where the money go. We no know the project wey dem take do. We no know who the money dey with up till today as we speak. Corruption right, left, back, front, up, down, and center. That na why we must shine our eye very well for 2023. Very well. We must shine our eye very, very well. We no go vote based on sentiment. We no go vote based on religion. We no go vote based on ethnicity or tribe. We go vote based on merit, competency, honesty, patriotism, visionary leader. Na we go vote come 2023. We no go act the way dem expect us to act. And we no go buy all this their lie wey dem dey tell us. We no go buy am. Enough is enough. Enough is enough. This people, dem don too deceive us. Make e no be like say I too dey talk too much. Make I play the video, make una see why this program pain me well well. Make una watch the video first and foremost. A couple years ago, 2015, the nation of Nigeria got a brand new president. He was elected in large part on a promise that he was going to clean up corruption in that country. Nigeria has a big economy. It's a fairly well-off country, but its economy is really dominated by the oil sector. And the oil sector is famously, fabulously corrupt. And so the new president came into office saying he was going to clean up corruption in the oil sector, which is so dominant in their economy. He's going to clean up corruption in the government. And then this happened. Last week, look at that. Investigators got a call about a suspicious-looking woman who kept taking bags in and out of an apartment, a seventh-floor apartment owned by Nigeria's intelligence chief, an apartment he had in the country's largest city, in Lagos. And, you know, I'm not exactly sure what it takes for an anti-corruption investigator to raid the home of the nation's spy chief, but somehow the anti-corruption investigators were able to get the go-ahead to do that, and wow, what they found inside the spy chief's apartment in Lagos was about $75,000 worth of Nigerian cash. They found about $35,000 worth of British pounds, also in cash, and they found $43 million in American cash. 43 million. In one of the pictures they released, it kind of looked like, see up in the upper right-hand corner there? Kind of looked like maybe these bricks of cash, these bricks of $100 bills were wrapped up like they were Christmas presents, maybe? They also released some video, though, showing that, at least in part, this $43 million in cash was very tightly filed in big filing cabinets, also in armoires and wardrobes and chests of drawers. $43 million in cash is a lot of cash, all stacked up, piled up, and apparently wrapped up as Christmas presents in his apartment. Now, the spy chief says, "Nothing to see here. This is totally normal. There is nothing weird about this." The explanation for why he needs $43 million in cash in his apartment is that that's how he funds covert ops. He funds covert. Una hear am? Una see am with una eyes o. Hunger dey the land o, poverty dey the land. Flood, no hospital, no good education. But dem no go tell us the security chief. This na wetin dem find for one man apartment. When we vote Buhari in, he say he wan come clean up the system, he wan clean up corruption. But see wetin we dey see today, we dey see corruption on the highest level. When dem burst that man house, dem say dem see one woman dey carry bag inside, come outside. Na dem alert authorities. Dem burst the house, dem raid the house. Dem see cash, naira wey dem see inside is worth 75,000 US dollar. Pounds wey dem see inside is worth 35,000 US dollar. Then dem come see 43 million US dollars inside the house. Then when dem ask the man, say, "Oga, all this money, na wetin you dey use am take do?" He say na normal thing. Say no be big deal. Say e dey use the money to dey fund cover up. Dem dey see am with impunity. Dem dey wreck our country. No fear, no consequences. Dem just dey misbehave. Imagine the rubbish wey that man open mouth dey vomit. He say e dey fund cover up. No be federal government dey fund cover up? How dem go give you that kind of money to go fund cover up? Which cover up you dey fund? Oga, you are a criminal. You should be prosecuted. But these reporters, dem no do well. Dem suppose call him name, call him office. Because this one, they are still protecting the thief to continue to steal. Dem no call him name, dem no call him office. They are still protecting him. People wey go arrest am, dem no do any announcement. But if dem catch small small boys for cafe, dem go parade them. But when dem catch this one now, I tell you, no surprise that man, dem no even carry am go, dem no carry am go anywhere. Na that very day dem leave am. Because we no know the man now, we no know him office, we no know him name. So if you dey watch this program now, we no know. If you dey enjoy, dey take tea now, we no know. If you dey flex for one corner, we dey drink Gulder, we no know. Dey chop nkwobi, we no know. So this na part of the problem wey we dey talk. Flood dey. Una see wetin flood dey do for Nigeria. Flood don displace so many people. Dem say no money. We dey borrow money to dey service debt. But dem dey see money dey steal in this magnitude. My people, time don reach to shine our eye. Time don reach to wake up. Time don reach to dey lend our voice. Make we know say this country na our own o. Nigeria is so blessed. Nigeria is so blessed. But Nigeria is not blessed with good leaders over the years. Bad leaders, dem don rule Nigeria. Take Nigeria backward. Take Nigeria backward. Una see those pictures wey I show una just now. Imagine we no get good medical health care. You know how many hospitals that money go build? You know how many schools that money go build? You know how many roads that money go do? This flood victim, you know how many that money go save, go do things for? IDP camp, wey people dey there, you know how much that money go do for them? But no arrest has been made. Accountant General, we dey talk of you on that one dey happen. So make una know say this government of APC and PDP na the same thing. Na just one coin wey get two side. Either the naira or human being head. Na the same thing. No difference at all. Na the same thing. No difference. No difference at all. Na the same thing. Na the same thing o. No difference. So, my people, 2023 don reach. If we no want make this kind thing continue, if we no want suffer to continue for Nigeria, if we no want stealing to continue for Nigeria, if we no want poverty to continue for Nigeria, we gats change the system. We got to change the system big time, because If we continue to dey vote in these people, we no go get Nigeria again in few years. We no go get country called Nigeria again because Nigeria go don wipe out. E go be criminal country wey nobody fit stay. So I dey tell the European nation, America, make una stop to dey collect our money wey dem dey still come put for una country. Because if e burst, if e set for Nigeria, una no go fit accommodate us o. Make una repatriate our money back. And any politician wey steal money carry come, make una expose am. Make una no give am account, make una send am back with the money to avoid problem, had I know, in the future. Make una help us, because one way or the other, una dey fold una arms, dey look dem, dey carry the money come una country. Una dey contribute like that o. Una dey contribute like that. So make una help us. When politician bring money come, make una bring policies. No be say when person just become enter power, political power, now una go even dey first go consult the person, say, "See benefit for you, see benefit for you. If you get this kind of amount of money," when una know say im salary for 4 years, e no go even reach quarter of the money wey una wan make e use take get benefit. Make una stop all this nonsense. Make una stop am. And make una stop to dey collect money from our people. Make una stop am. Make una stop am. It's very wrong. Very, very wrong. Make una stop am. Una go collect money from our people. It's very, very wrong. Make una stop am. It's not good. As we dey talk, our sister don join us. Faith, Faith, you are welcome. You go introduce yourself and greet the audience. You hear me? Hello. I say make you introduce yourself, greet the audience. Oh, good afternoon. My name is Faith Yasa, and from Nigeria. You are welcome, my sister. We dey talk about, they go one video wey I show them just now. They bust one security chief house for Nigeria. They see the naira wey they see for the man house. Na e worth 75,000 US dollar. The pounds wey they see worth 35,000 US dollar. Then they come see 43 million US dollar too, cash, 43 million for inside Nigeria for flat. And this government, they enter, Buhari say na corruption wan be the number one thing. If corruption no kill Nigeria, Nigeria go kill corruption. He wan come fight corruption. So we vote for Buhari, hoping say he go help us kill corruption. But at the end of the day, e come be like say he come give corruption hand and leg to stand very well. He come encourage corruption. He come give them weight to stand. How you see this matter so? Person wey suppose be security oga, they see this kind of money for im house. The next thing wey he go talk, he say no be big deal. Say na the money he take dey fund cover up. Wetin pain me pass, dem no call im name, dem no talk the office wey e dey hold, dem no talk the organization wey e dey work for. So whether the man dey one corner now dey drink beer, dey chop nkwobi with im girlfriend, dey watch this program, we no know. No consequences for any action, for any wrongdoing. So now, I just play the video, I just give you the summary. So wetin you think now? Say why they no call the man name? Why they no call the office? They no call the position? Wetin make you think say they do that thing? You know say our shame dey shame me. Our Nigerian shame dey shame me join. You know say this country wey we dey, e be like person wey they no born, they just go find from street, carry come. Na so we Nigerians now we dey. Na so everything wey dem talk, na you go do. Person wey find you for road come, na we dey so. I cannot imagine myself say they find all this money inside person house wey water dey carry. E even dey shame me say dem say the person house water dey carry am. Why would the water carry your house? Shebi last last now, everybody don dey chop breakfast. When we sit down dey shout drainage so, which year dem enter into agreement with Cameroon? The dam wey dey start for Nigeria, dem stop am. Wetin happen wey dem stop am when you harbour that kind money inside your house? Wetin happen when you stop the dam for here when you start? Wey for dey supply the northerners water, wey dem go even dey take do dry farming season. Eh? So our shame dey shame me. I wish say dem call the person name, make we take call am come out. Make we know wetin go happen. You understand? Maybe if you watch this program finish, if you find us come, we go still tell am wetin dey for inside face. If no be say I dey fear say make e no come be say I dey exaggerate, I for even call the person name, because I see one prominent person wey in house enter water. Inside this country, person get this kind house. Eh? And e come be say na person wey even get mouth wey fit dey do laws for this country. All of them wey any small bill come, dem go rush vote against the bill. Na this kind same person water dey carry o, carry in house o. I see where dem dey swim. See, electric bulb for that man house only, maybe finish like 50 million. You dey hear? So our shame dey shame me. But the joy be say last last now, everybody now, we are all victims. Everybody now don dey chop. Be like say the network dey shake. Our sister go dey off for a while. Una hear our sister dey talk, una say the shame of the country dey shame her. Breakfast no dey shock my body because with Nigeria. You don come back? Yes, so our sister dey explain things. You see, all these things na our hand e dey, we the people. Because we dey keep quiet, we no dey talk. My network come dey fall. Na our hand e dey. Go ahead, go ahead. Let's see your network. The network here dey shake. Abi the flood enter the network. So na the thing we dey talk, my people. You see all these our politicians. Na how many years ago Cameroon don tell them say dem wan open the dam, make dem come arrange am. Dem ignore am totally. But dem dey chop money, dem dey build nice house. You see am? Because dem no believe say, dem no dey prepare for all this kind thing. Dem no send. This no be natural disaster o. This flood no be natural disaster. Na error from federal government. Error. Error. No be natural disaster. Because Cameroon don alert federal government of Nigeria a long time ago. Say dem wan open that dam. But dem ignore am. But the good thing be say, na dem even get property pass for inside that country. Na im be the thing. Dem no know say this kind thing go ever happen. But na breakfast na. God get wetin dey pay people. You see, I dey talk one thing before you come. I say, Oyibo people, dem dey among wey dey kill our country. If you watch this video, Oyibo woman na carry the news. She no even, I know as e dey work. If dem wan work, dem dey work. She no ask say wetin be the man name, which office the man dey hold. That aside. But our politicians, if dem steal money, na abroad dem dey go bank the money. Wetin dey pain me pass, imagine person wey go steal $1 billion carry go abroad. Oyibo people na tell us say dem dey call something called money laundering. You cannot carry that kind money at once. But how our politicians say dem carry those billion billions? Dem go there, dem dey accept am. Dem go open account there. Dem no ask am say, "Oga, which business you dey do?" Dem know say na politician. Dem no ask am say, "Oga." So I dey beg dem, make dem help us. I don talk am. Make dem no dey carry our money come. Make dem tell dem. Make dem stop dem to dey carry our money go there. Hello? Hello. Make dem tell dem. Make dem stop am. You dey there? Yes, you dey hear, I will dey hear you. Make dem stop am. I dey talk am last week. Last week when dem caught one army officer wey dey do ammunition deal. Whether you see the video, that video that went viral that an army officer was selling bullets, ammunition. Yes. Now dem talk say, you see am ba, a recruit, an officer that is just recruited into the Nigerian army or police, civil defense, name them, road safety. Just reach, e dey collect salary. The basic one wey dem dey collect na 42 million, 42,000 or 40,000. That one just be like, e no even reach $50. Now, this person never reach 2 years inside work. E don go buy motor. No be ordinary motor o. Highlander, Venza, Lexus. E dey hear motor. Dem go go come buy. My problem now go come be say, come o, you dey collect 42,000. You dey foot your own bill, you dey feed, you dey chop, you dey clothe, you dey even send money go house. So how you take gather money inside 2 years, come go buy Venza, come even go buy Lexus or Highlander, all this small small one? If dem even buy the one wey small, dem go buy Corolla. Corolla now, e don reach like 3 or 4 million. So how you take gather this 42,000 inside 2 years, come buy this kind motor? You dey hear? Nobody go ask questions. If you ask now, dem go say we too talk. How we no go talk when wahala no gree finish? Make I tell you something, Faith. You see all these things, eh? When I see that video, I just dey laugh. You know why I dey laugh? E just be like say out of rice pyramid, you just take one hand, come say, "Na this one na bad." You understand? So rice pyramid wey bad, you just take one hand, say this one. How many bullet that guy dey sell compared to wetin the general dey sell? Those general, dem dey sell our equipment. If you give them money, say go buy equipment, dem go pocket the money, but nothing dey happen. Dem quickly parade that young guy as if bullet wey carry for waist na him wan sell for Boko Haram take come kill Nigerian army. People dey sell the main equipment. See, make I tell you something, my sister. Eh? You see, when dem talk say when a angry man, I mean hungry man is an angry man. Make I tell you hungry man. When dem don make something okay for people, if you get children, if you treat one good, you treat one bad, na time. That one you dey treat bad, e go come become monster. E go begin fight you. You understand? E go begin fight you. Na wetin Nigeria government don do to the people be that. Make I tell you something. We talk about 42,000 naira. Na Nigeria you dey. Tell me, you alone, 42,000 naira go reach you take feed for 1 month? We never talk of house rent. We never talk of your children. We never talk of hospital. Then you dey tell the person say, "Man, you got to thief to help yourself." When 50 kg of rice don reach 50 something thousand. That's all. You got to thief to help yourself. Never reach your salary, buy one bag of rice. So you see all these things, and the people, things dey expensive. Dem no dey increase salary. Now you dey see your guy. You know the bad part for Nigeria. Me and you go dey now. We dey work for one ministry. We go know say the allocation for this ministry na 10 billion naira. Na dem allocate to us. Na here we go take hear. We no see changes for that ministry. We no see anything wey dem use money do. But when you call them say dem wan audit the ministry, dem go bring paper tell you say see wetin dem do, wetin dem do. Wetin you say dem dey tell Everything, that thing dey choke me o. That thing dey choke me where dem dey for dey see the paper come put make dem audit. But we no dey see. So the young staff no go fit fold their hand to die for hunger when dem see the oga dey chop billion billion. Make I tell you something, for this country wey I dey, police salary dey very small. But the benefit around police salary, e no dey make the police wan misbehave. You know, the benefit too much. You cannot serve as a policeman, no fit get house. Everything, the benefit, your salary just like somebody no bless, dem don dey pay salary, but the benefit is too much. The benefit, the policeman salary for here, the least policeman salary for here, if you convert it to Nigerian money, monthly is almost 275,000 naira. You see am so? Na im dey receive, and dem say it's small. It's small. But benefit wey dey, wey im get, if he die in the line of duty, wetin im family go get. So all these things na im make up country. Na im make when I dey talk to our people, I say there's what they call quality of life. And that is one thing about our people. If dem get iPhone 13 Pro Max, dem fit drink beer in the evening. Dem dey drive one car. Life don finish. Exactly. Life don finish. Life don finish. Life don finish. Dem no know say dem get wetin dem call quality of life. Imagine the corruption wey dey go on. See, people even dey wait to steal. People that are waiting to steal, man, according to this real Edo pikin. He said people that are waiting to steal are more than the people that are stealing already. Yes. Eh? Yes. I been dey talk something. I been dey talk something on a space, on Twitter space, just like 2 days ago. When they asked me, so I said, look, we have gotten it wrong since 1999. People that were on ground were not ready. So in this country now, if you no gree go queue up behind your slave master, make e groom you for corruption. When they groom you well finish, they send you go outside. If you are coming as a neutral person, like an outsider, may say you wan come rule Nigeria, you wan come do better thing, when the oga kwata, the slave masters never groom you well, reach there, make they send you go out so that you can exploit the way they want. You no dare you go outside there. Do you understand? Yes. So until they are done with you, grooming you how to steal, how to loot, how to destroy, before they come send you go, hey, you go be local government chairman, hey, you go be commissioner, hey, you wa, so that they can collectively take what belongs to Nigerians. I dey weep for my country. Our shame dey shame me. I tell you, I dey ask one question. I say, you see Wike and PDP. You see how they dey pursue Wike up and down. I say, na Wike, na him wan carry Rivers people hand thumbprint. Yes. You see, they dey make us dey feel say we foolish. Yes. Na dem dem dey go after. Na dem dey wise. Because they know say we, once they hold that big man wey dey our community, na that big man, na all of us dey follow. We no get our own mind. We no get our own say. As Rivers State people many reach almost 5 million people, only one man dey cause problem for the political party. Yeah. Because they know say if they get that man, they don get that state. Because Exactly. The rest people for that state, they be mumu. Na Wike wan carry their finger. They tell them say, "See how you go Come go thumbprint. Come go press ballot paper. They no know better thing. Na only Wike know better thing. Yes. So until Nigerians begin dey know say make they get their mind of their own. For America, they get, you see somebody go tell you say, "I be Republican, I be Democrat, but I be independent party man." That means if my party bring candidate wey corrupt, I no go vote for him. I go vote for the other party. Exactly. But for Nigeria, you go see this man na thief. You know say this man wan finish you because of say your governor or your political leader say he don anoint the man. You no get voice again. As if they cut your finger print, wan go take for use for the man. They go say Buhari don anoint person. All this nonsense must stop. We need to open our eyes. It must stop. It has to. The nonsense has to. Yeah. Because it has to. I don't understand. As I dey so, wetin concern me concern who Buhari endorse? Serious. I enter market. I enter market for here. I enter market, make I buy something o. So all these people wey dey sell rats medicine, rats, eh? They come dey pass. My brother o, na im revenue come collect money for their hand. People dey collect tax inside market. Now come stand there begin dey quarrel. I say, why they collect money for your hand? Turn, look around this place. See potopoto, see potopoto. See this road. See the way the market dey. So all this revenue wey una don dey collect before dem born Nigeria. Yes. Wetin una dey use am do for this market? See market, just turn and look around. Are you not ashamed of collecting this money you are collecting? I don't know whether na me, only me dey use eye dey see this thing wey I dey see for here. Whether another person sef follow dey see am. That is the problem. E be like say na you talk pass. The man come tell me, I come dey go where I dey go. I say I no dey go. Because e concern me. Na my state be this, na my country, na me be this. The market people, they dey look you. Dem dey look me like person wey dey find trouble. Find trouble. Say me dey find trouble. That is the problem of the country. When you stand for your right, for the people, not before you dey fight for the people right, e go be like say you be talkative. E go be like, see, make I tell you something, eh? If you people, if you come from abroad, come Nigeria, say you wan do politics, the only way you go succeed na when you don get one political godfather. E don train you to be a criminal. If you no agree to be that criminal wey dem want, you no go get position. You go remain like that. You go waste your money, go back. You know why? Because the people, no, dem no get the mind of their own. Dem dey queue follow person wey dey oppress dem, person wey dey punish dem, person wey wan kill dem for suffer, wey dey blind dem. Na im dem dey queue follow. Dem no dey think critically. Dem no dey think. Our people no dey think. For say, okay, since 1999 to date, 24 years, we no get electricity. We no get hospital. No water. We no fit feed, no water. We no fit feed ourselves. But we dey pay tax. No good road. No good road. From bad to worse. Yes. No school. We dey pay tax. Money dey, una dey see loophole, dem dey talk. The other day, say dem catch the NNPC, dem see one ship with pipe wey dem load, wey the vessel dey load am. The army go burn am. Dem suppose burn that vessel for 9 years. 9 years. And they are voting billions of naira to be securing that place. So why you no hold those that are securing that place responsible? If you know say your conscience clear for wetin you do, the people you are paying billions to secure that place, why you no hold them responsible? If you go Nigeria offices abroad, dem dey abroad, but dem dey Nigeria because that same practice for Nigeria, na dem dey do. If you go the embassies, everything na analog. Analog. Everything na analog. Dem no wan improve. You no know wetin dey happen. Wetin dem dey call am? Passport. Dem say booklet no dey o. See? Booklet. How much dem dey produce booklet? Hey, when one person is in possession of 150 billion, which day na dem parade accountant general for how much, how many thousands of, how many billions of naira? We dey go borrow money. You say booklet, booklet, booklet. See, booklet, paper. Say no fit produce. We dey even dey borrow money to service debt. Eh? That money, that 9 years, this, no. So kind thing wey I dey see for that country dey pain me. That, if na country wey people their head correct, that fuel wey dem discover so reach to occupy street. Say dem wan see the people wey dey do am, dem must bring them to book. But na make dem dey take us for granted. Dem just talk and dem go burn the vessel. No, everybody just keep quiet. Dem say dem see the vessel 9 years. Ah, that man don make money o. For your own country, for your sweat, somebody dey chop am. You no fit talk. That kind of huge. You know how much money? My Nigeria people, make we no dey take some kind things for granted o. Make I tell una something. Make we dey speak out. Make we dey fight for our rights. Make we let these people know say we no be mumu. Because the reason why dem dey do us, see, make I tell you something. When this kind news come outside, dem dey wait to see our reaction. Yes. When no action, dem go just dey laugh, say these people dem be mumu. Yes. I tell somebody that day, I say the money wey dem dey steal, wey we even know, na the one wey dem wan make we know. The big big one wey dem dey steal wey we no know, na im many pass. Of course. Na im many pass. People wey sabi English said, "The strength of the oppressor lies in the silence of the oppressed." Thank you. So now, as we take dey put our mouth like this, na dey give them power, strength. Yes. So wetin go do? Wetin dem fit do? I can remember those days when they use army, police, DSS to harass us. Even up till now. Which day one of my case just dismissed from the court. Guess wetin take dismiss the case? Say my case file dey lost. That arrest since which 2000 and what, wey dem arrest me. They say they find the case. The other prosecutor say the other one no transfer give am. This one say they transfer give am, say no know where I keep case. Now the judge say me no, Analog. Na the judge say no fit keep me, me dey suffer for wetin another person, ignorant of another person. Check wetin they arrest me for. Say me come out, they say make they reduce fuel, make they reduce VAT, eh? Value added tax. Make the Nigerians are hungry, make they reduce this thing. Na wetin I talk o, they kpake me, carry me go put for cell. The other day, which day? We come dey call for the government to resign. Say make they comot. Say as they no dey do better thing, make they comot. We need a new person. Na so they come carry me o. Every time when I talk one, they carry me put for their cell. They call one, they carry me put for cell. I no dey tire. As far as I still dey alive, I no fit hold my mouth. I go talk. Person wey no talk sef dey die. You know why they get that power? Because na only you. If to say the people join you, they go succumb to that thing wey you dey talk. But the people go just fall down, they look you as if na yourself you dey fight for. Na that one dey tell me for Nigerian people, they go just fold their arms, they look. Nobody wan talk. They even dey tell me say they think say only this talk wey I dey talk go fit change anything. Like, can you imagine? Can you imagine? People wey don die for Nigeria, e don pass people wey don die. Police man dey ask me this one. Even police and DSS dey follow ask me this question. You see them? Then their life, and they so they suffer o. Na im make they dey harass poor citizen. They steal, they do wetin not correct because they wan meet up with life. Nigeria people, whether we dey run for this, we dey run for that, we dey fear to die, we dey fear to do this. So make I tell you now, the death wey don happen, the death of people in Nigeria wey don die so far, e no reach Syria, e pass Syria. I mean, e pass Syria wey war dey. E pass Yemen wey war dey. People don die for Nigeria. So the same person wey don fall, e no dey fear to fall again. No. So make we no dey keep our mouth shut because say we dey fear these people. Imagine when they want election don dey come now, they go begin kneel down, they go begin go dey buy corn for roadside. They enter okada, they go mama put go chop. They call IDP camp, IDP camp man, na now they remember to dey call. People dey IDP camp for 8 years now, they no know say they dey there. Na now like this, all of them don dey come IDP. The joy wey I get be say IDP people now begin dey shout. Say na now una remember say we dey here. Na now una remember say we dey here. Imagine people dey. Our people say even goat, if you too do, goat go bite you. Na im be this one. Yes. My people, 2023 na the opportunity. We dey talk, no be say we dey talk say na we talk pass. We dey talk because we dey think well. We wan make una join us dey talk, make una dey think well, because if Nigeria better, e go better for all of us. That is true. If Nigeria bad, e bad for all of us. We no get another country wey we go call our own. We no go let some few people, people wey no reach 1%, destroy our country for us. Make I tell you something. If e continue like this, if we allow them continue like this, in the next 10 years, we no go get Nigeria again o. You dey call 10 years? 10 years never too much. You never call 1 year na after election. Here. We no go get Nigeria. So make una beg, make una shine una eye. Make I play this video, make una see am. Why una need to shine una eye? I tell una the money that man steal just now. Make una see am. Where that man dey steal that kind money, that this kind road dey. Make una see am. Nigeria, oh, Nigeria, jaga, jaga. Everything scatter, scatter. Poor man dey suffer, suffer. Gbosa, gbosa, gunshots inna the air. Nigeria, jaga, jaga. Everything scatter, scatter. Poor man dey suffer, suffer. Gbosa, gbosa, gunshots inna the air. If you say Keyamo bia, bia, dem lock am for jail for Abuja. Kingsley Agbere sef dey for there. Ade Bendel na im dey. Una see am, my people? Una see am so? Una dey see am? Una dey see am, country wey dey for $43 million cash, Nigeria currency worth $75,000, pounds worth $35,000. Na we get that kind road o, wey dey one man possession. We no know the one wey don carry comot o, because they see one lady wey dey carry bag out, in and out. We no know wetin don comot, wetin dey somewhere wey dem wan carry come. We no know. We don lost our sister. So sorry, she don network. We don lost her network. So my people, we dey beg una. 2023 na opportunity for us to do the right thing, to vote in the credible leaders wey go lead us well. To vote in credible leaders wey go see, vote man wey get passion, vision, man wey dey patriotic, wey love the country like e own. No vote tribalistic man. No vote religious bigot. No vote wayo man, lie lie man. Vote man wey get vision. Vote man wey love Nigeria. Vote man wey hold Nigeria dearly for im heart. So as una dey listen to dem dey talk one or two things so, make una dey listen, dey think well, dey look their mind and their action, whether e follow. So at 2023, we no go get am wrong. But I go categorically tell una, wholeheartedly tell una say 2023, make una no vote for APC and PDP. Na the same party, na one coin with two side. Either the money sign or the human sign. Na so PDP and APC be. So make una no vote for them. I dey beg una. Make una no vote for them. They are evil doers. Na dem rule Nigeria reach like this. So if we continue to dey vote for these people, in the next 10 years, there will be no Nigeria. There will be no Nigeria. So we need to do the right thing for ourselves. By next week, I go play police station, traffic police, yellow fever, their police station. I go there, go do some reports. I just record am small. I go play am for una, make una see. Make una see police station. I go show una fire brigade. I record am from inside car office. People wey dey think ahead, wey get future, wey dey plan well. Our leaders no dey wey we just get so, dem be blockhead, knuckleheads. Dem no dey think well. The only thing wey dem get, wey dem dey professional, the only thing wey dem be professors for, wey dem dey professional in doing, na stealing, looting. So my people, 2023, make una get am right. I dey beg una in the name of God, make una get am right. Before we go, make I quickly read comment because time don go. We don pass the 30 minutes wey we suppose hold the program, but na matters dey be sometimes. So make I quickly read comment. Our brother Hong Bemen Moses, when I hear say Buhari government dey always cover up for criminal. Na true. Since they enter, they dey cover up for criminal. Na only this time we know say snake dey swallow money, nothing happen. Monkey dey carry money, nothing happen. Elephant dey chop money. Na now timer dey chop document wey worth billions. Na now we know say all those things dey happen, nothing dey happen. So na see am, the country dey get critical for evil. Our brother again, Moses, say, sad. Yeah, it is very sad. It is very sad. It is very, very sad. As I talk to my, I dey feel pain in my heart. Serious pain. It is very, very sad and a shameful thing. So my people, I beg, make una share and like, comment for this video. Make e go viral, make e reach their hand, and make e reach our people, and make dem know say 2023 na the only opportunity wey we get to do the right thing. Una do well. The program now, e don come to an end. So until na next week again, na GCSDN dey bring this program come our way to enlighten us about the socio-political and economic issues wey dey happen for our country. And na every Friday, 4:55 p.m. Nigeria time. And na me be una country brother Fidelis Ilobekeme wey dey anchor this program. I beg una, make una see our website, our email. Na e dey screen now. Abeg, if una get videos of dilapidated buildings, schools, bad roads, abandoned projects, contract wey dem no do, wey dem chop money, na get the name, inbox am to me. I no go talk your name come outside, but I go expose those people. Na our work be that, and we are ready to do it until we see a better Nigeria. So until I see una again next week, I dey wish una happy weekend. Our brother Prince Ewemade Conkus, greetings from UK. Greetings to you, brother. Our honorable PRO, thank you very much for the good work. Thank you very, very much. So my people, make una stay blessed o. Make una dey well until I see una again next week. Make everybody take care of themselves. Una bye bye until next week again.